tere päevast, head jalgpallisõbrad, tervitame teid Eesti suvepealinnast. Kuigi suvi veel ametlikult käima pole läinud, siis suvine on siin küll. Pärnu Vaprus on õige pea siis vastu võtmas oma kodustaadionil Tallinna FC Florat. Kui varem on siis Joosep Sarapuu olnud keskmise kaitse ja keskkaitse rollis, siis täna on seal taas Karl Palatu ja varem tihti peale varem kaitses mänginud Oskar Lepik ongi täna vasakul. Ja samamoodi ka Kristoffer Kaasik, kes on ka tihti olnud just paremal äärel, on täna vasakul. Aga praegu salista tõstab palli taha posti, Palatu, vabandust, Allikul lükkab selle edasi sealt, aga Kutsare oli kohe värske mehe õiges kohas ees. Saka tõstab, Liivak lööb ja on esimene olemas. On esimene olemas, ei suudetud siin Sakaria Beglarishvilit neutraliseerida. Tema tõstab, mitte vasakuga see kord, aga tõstab paremaga ja Liivak lükkab väga kindlalt taha posti ära. 1-0, FC Flora on juhtimas. Gerd Kams kaptenina käis siin ka külejoone ääres andis patsu Jürgen Lorentsile, kes siin kõnnib koos arstiga riietusruumi suunas. Ja tundub, et võtab Poom selle endale, Poom söödab Kamsile, Kams jätkab Sakale, Saka lööb ja milline värav, milline kombinatsioon ja milline värav tõesti. Ei suudeta seda grusiini siin neutraliseerida. Suurepärane kombin ja alla nurk ära Richard Alandil ei ole mitte midagi teha. Siis kui tema Flora trennis oli, siis sellised asju ei harjutatud. Praegu ta selleks valmis ei olnud ja tõesti maagiline kombinatsioon. 28. minutil siis lööb Flora oma teise ära ja poomib palli väsakule. Saliste tuleb ka Aalo ja appi. Sakale löögi peale, Saka mängib kuidagi edasi Allikule ja Alliku lööb ära. Võibolla läheks ikka söödupunkt taas Krusiinile, ei tea. Aga Alliku Pärnakas lööb Pärnule. Ja tuleb neid väravaid, nagu, no teeme klassikat, nagu seini pärast vihma. Alles tuli teine ja kohe tuleb kolmas järgi. Allikul on see hooaeg raskelt. Sanja Dmitrija, boom! Nüüd on Beglarishvilil ruumi, leiab Liivaku, Liivak versus Alan, mäheb mööda ja lööb teise! Liivak ja Aland veel koos samas klubis pole saanud mängida, sest Liivak tuli just siis, kui Aland läks ja trennis seda kombini nüüd harjutatud ei olnud, aga tegi ta ikkagi Alandile päris efektselt ära ja lükkas tühje võrku. Pole midagi teha, neljas on tõsi asi. Selle hooaja esimeses tuli viis kokku, no vaatame, kas suudab. Mõned mehed oleksid siit ka löögile läinud, aga tema hakkas sööta otsima salistet. Aga nüüd hea pall vihma ja lööb peaga ja lööb ühe tagasi siin 44. minutil praegu Tõnis Vihma ja hullmees on see, kui keegi Pärnus selle ojal on säranud, siis kahtlemata Tõnis Vihma ja tihti lööb ta jalaga, aga nüüd proovis ka peaga ja väga õnnestunult üle Mait Toome selle palli tõstis. No nii, üks on olemas kolm veel. Vaatame, kes ta seal maha magas täpselt. Tundub, et Madis Vihman ei jõudnud sinna veel tagasi ja Märten Kuusk läks sealt. Kõrge pall tuleb üle Vihmani ja on olemas. Värav number 5 ja tundub, et selle saab endale Märten Kuusk. Sakaria jällegi söödupunkt või isegi kolm punkti, kui fantasy keeles rääkida. Ja nii lihtne see ongi, taha posti ja üle kõigi meeste ja Kuus paneb jala vastu ja pall on võrgus. Ja Sarapult nüüd vale arvestus ja Saka saab jooksma. Leiab kõrvalt. Järvelaid lööb ja tuleb number kuus ära. See kõik algas sellest Sarapu Pärnu kapteni eksimusest, kus ta palli alt läbi hüppas ja Saka lükkas kõrvale ja tundub, et värava sai kirja Henri Järvelaid 72. minutil. Suurt juubeldamist ja pidu siin Flora leerist praegu ei ole, sest asjad on juba selged, aga kindlasti tahetakse siin peatreener Jürgen Hennile muljet avaldada. Eriti just pingimehed. Saliste jõuab pallini ja Saka lööb oma teise. 2+5. Kaks väravat, viis söötu. Ja 7 väravat Flora kokku. No vägev. Joosep Salistele nüüd siis see söödupunktid tulid ja 80 minutit mängitud 7 väravat.
Pärnul on raske, aga ei ole midagi teha. Nagu kuulete, siis Pärnu võitleb lõpuni. Vähemalt nii nende fännid loodavad ja ma usun, et seda ka nende meeskond avaldab, näitab vähemalt lootuse märke välja. Eelmisel aastal paaris kohas oli siuke tunne, et kas üldse midagi. Vih, vabandust, Henri Järvelaid veel ja kas nüüd me nägime esimest väravat, kus ei ole Zakaar ja Beglarishvili kättmängus. Mulle tundub nii. Seitse väravat on Zaka läbi siit kuidagi tulnud, aga nüüd võtab Järvelaid ise ette ja lööb ära ja süüd kellelegi söödupunkt läheb, aga kindlasti mitte Grusiinile. Ja täpselt 90 minuti täitudes Joonas Jaanovits selle mängu lõppenuks vilistab 8-1 Florale. Täielikult Zakaar ja Beglarishvili mäng see oli.